Маро Андреи-иԥҳа Кәыҵниа диит Аҭара ақыҭа 1942 шықәса рзы. Аҭыԥантәи абжьаратә школ даналга ашьҭахь дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афизика-математикатә факультет. Лҵара анхлыркәша ашьҭахь аусура даарышьҭит лшкол гәакьахь Аҭараҟа. Иааиԥмырҟьаӡакәан ари ашкол аҟны аус луит 17 шықәса. Сышкол сахьааӡаз, сахьиз абрахь саарышьҭит. Самааргьы аула суӡомызт. Салагеит 65 рзыҳәан. Сгәы-сыԥсы зегьы-зегьы хнысҵон ахәыҷқәа рааӡара. 65 шықәса инаркны абра аус зуит, 82 шықәса аус зуан. Нас сиасит Кәтол, абра аус зуит даараӡа, 2014 шықәсанӡа. Џьабаа рацәан, убрагьы аклассқәа сыман, анапхгара рзызуан, исылшо ахәыҷала абас ҳхы мҩаԥызгеит, аха ахьӡ-аԥша иаҵанакуа сара исымгаӡеит. Абзиара шәзыҟалааит, сахьышәгәалашәо, иҭабуп идуӡӡан, даара пату ақәсҵоит. Шәсыгымзаап, Анцәа, гәы бзиа, шәхы бзиа, Аԥсынтәыла шәыда ԥсаҭа аӡәгьы имоу, абас иҟалааит, Аԥсынтәыла аԥсуаа ықәынхалааит, еибашьра уаҳа ирымбааит. Сынтәа арҵаҩы лымшира лыдырныҳәалеит 50 шықәса раԥхьа аҵара злырҵоз. Арҵаҩы лгәы иалоуп лааӡамҭацәа аӡәырҩы Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рхы ахьақәырҵаз. Арахь сааит раԥхьа схәыҷыҷақәа рахь. Арҭ зегьы-зегьы ртәы ҳәара цәгьоуп. Ааигәа ари иахьа иааиз сыкласс 25-ҩык шахьааз, ԥшьҩык ааԥсхьеит. Егьи 28-ҩык ахьааз, иааиԥсхьада быжьҩык. Маршьаниа Заганди аԥхьа днаргылан. Маро Андреи-иԥҳа лоушьҭымҭацәа ирҳәоит лара еснагь ауеишәа џьбара шлымаз. Убри аан лызнагашьа мариан, амаҭәарқәа арҵаҩцәа ирмарианы идеилыркаауан. Адисциплина бзиа лыман. Ҳара дҳаԥхьаӡон, ҳа ҳзыҳәан дагьанын, дагьаҳәшьан, акы зҿаҳҵаауаз иҳамаз гәахәарыла. Ҳшәаны, ус иахәҭоуп, ус иҟаҳҵароуп ҳәа акәымкәа. Ҳара акласс зегьы иахьа уажәраанӡа ҳанааиқәшәалакгьы, ҳаизҵаауеит, аԥхьа аӡә ҳгәабзиарақәа ҳазҵаанӡагьы ҳзызҵаауа Мара Андреевна лхабар ижәдыруеит. Иҳзынлыжьыз абзиабара, ани аҵара иаҳлырҵаз атәы уи хазуп, ҳәарада. Аӡәы акы изымдыркәа иахьа дааизар, убри ишизымдыруа иҩныҟа дылшьӡомызт. Даанкыланы, убри ихы иҭагаланы, ирырҵаны, нас лгәы рҭынчны иҩныҟа дцон, ари аус лымам ҳәа акәӡамызт. Ус лара илыхәҭан ҳәа илыԥхьаӡон, ҳаргьы гәахәарыла аӡә хәыҷык џьара лҵаҩцәа аӡә длызгәаан, мамзаргьы абри избан имыцхәны ҳзаанылкылеи, зегь гәахәарыла акәын, ибааԥсны изҵоз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, хәба ҳәа физика рҵоит ҳәа сымҳәаргьы, ҩба ҳәа изҵоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Хԥа ҳәа уи, 10-да зегьы ирҵаанӡа дырҟәаҵӡомызт. Маро Кәыҵниаԥҳа еснагь илҭахын афизикеи аматематикеи лара илымыздаша хаҭала лыҩнаҭаҿы илызҳарц. Арҭ амаҭәарқәа рахь агәыбылра дышхәыҷыз илуркит лаҳәшьаԥҳагьы. Лара уажәы Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аҿы рҵаҩыс аус луеит. Есымша илҳәон абри аматематика бҭаларауеи ҳәа салҳәон. Даара бзиа исзырбаз лара лоуп. Аԥхынра сцон ла лахь, сҽазааҟасҵон, агәыбылра слыркит аматематика. Аматематика бзиа избоит анысҳәалак, лымкаала бзиа исылбон. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп лҵаҩцәа. Абас, нас сан лаҳәшьа лџьабаа мыӡит ҳәа сзысыԥхьаӡо. Лара илыдысныҳәалоит лымшира, агәабзиара, агәамч, ақәра наӡа, аԥсҭазаараҿы ани иҟоу абзиара зегь лыдыскылоит, акыр шықәса Анцәа дҳагимырхап. Маро Андреи-иԥҳа аԥсҭазаараҿы акыр агәырҩа лхылгахьеит, хабарда дыбжьаӡит лара лԥазаҵә. Аха сара баша 81 шықәса схымҵит. Еснагь сааигәара иҟоуп сыԥсҭазаара зегьы здысҵо сҵаҩцәа, лҳәоит арҵаҩы. Быҩноуп, абра дахьизоуп, абра лшьапы ахьеихылгаз ауп. Ари, нас, абас реиқәшәарақәа аҷкәынцәагьы есқьынагь внимание лылҭон. Нас, аҩны бара абас иҟаҳҵап, даргьы ашкол иахьалбыргаз абра ауп, шәеиқәшәап, иҭоурыхуп. Нас адунеи аҿы имԥсуа даҟам, ҳа ҳаԥсыргьы, нас аҿар ирзаанхоит, аҿар избогьы арҵаҩы пату шиқәҵатәу, нас убригьы рҵаганы иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абас ауп иахьа ҳаиқәшәара иҟоу. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.